Ӗҫлекен укҫасӑр юлмалла мар. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене, студентсене, тӑлӑхсене Раҫҫей саккунӗпе шантарнӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтермеллех. Усламҫӑсен ирӗкӗсене те тимлӗхрен вӗҫертмелле мар. Ку ыйтусене яланах патшалӑх шайӗнче тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Кӗрешнӗ ҫынсене шалу памасӑр саккун пӑсакансемпе прокуратура ӗҫченӗсен калаҫӑвӗ кӗске. Иртнӗ ҫулта йӗрке хуралҫисем 26 пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн вӑй хуракансем умӗнчи 14 миллион та 875 тенкӗлӗх парӑма татмалла тунӑ. Пуҫарнӑ ӗҫсенче 75 проценчӗпе саплашнӑ пулин те хӑш-пӗр предприяти, вӑл шутра панкрута тухнисем те пур, 89 миллион та 200 пин тенкӗлӗх парӑм пуррипе айӑпа кӗнӗ. Чӑваш автотранспа Шупашкарти пӗрремӗш типографи чи пысӑк парӑмҫӑсем. Шалупа патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемсӗр тӑрса юлнӑ халӑха хӳтӗлесси прокуратура ӗҫченӗсен тивӗҫӗ. Ҫак ирӗкпе усӑ курса вӗсен тата 22 предприятирен 70 миллион тенкӗ яхӑн укҫа улталаннӑ халӑх валли шыраса илмелле тумалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.